Taudu tiacarata meredemeta. Martangi yang mahita. Ali di bata para si roha na sumurong. Pargugun na suatu dusan na usobahami mariti anakmu Kristus Yesus si paluahami. Las roha nami Tuhan, rosian inganan na maragam. Rotu bagas jorom na masihol lau mamuji dohot manangihon barita na uli. Di partangyangan nami, ganup ari Selasa sahali sa minggu na pinatupan ni Huriam HKBP Cibubur. Las roha nami Tuhan songonin ng akadongan nami nasian bagas nabi manang siya rumah sakit na madohoti partangyangan non marhite live streaming. Ali di bata ama nami dinanaing tumangihon hatam na badiay hami na pinasat ni naposom amang padita ersitorus parsahalaya manami ituhan songonin ng hami na law tumangihon barita nauli asa tanak hatami gabi ujahan di ngulo nami gabi si pargogo di partodyon nami mangula akka ulaw nami ali di bata ama nami toktong do kami mangido pasu-pasu na siyako pasu-pasu masalut ruas ni Huriam mamukas yan dana poso-poso sahat tu na matua sahat tu na lansia manang lanjut usia. Ganup akan nasi rimon ni rohanami, nasi nakapan ni rohanami di keluarga nami, di masyarakat, di bangsa dohot negara. Songonin ang di Huriam patulus may Tuhan dalan nami lau pararaton barita naulii. Ali di bata ama nami, hodo Tuhan nami na manarihon ngulu nami, di pardagingon nang di partodion. Pos rohanami Tuhan di akan na mangula, di lehok ko hagugoon ng hatawon, lau mangula lau maniroham diganup akka parkarejuan na nahubartu lau maniroham. Molo si patagudang akka abat-abat na mabain ganggurohan nami Tuhan makaporsyeho. Patugu haporsyon nami Tuhan. Idodalan nami Tuhan lau marbarita nauli. Di na masihol hami. Di parsauran nami, di partangyangan nami. Di natlayang tumangyon barita nauli. Ali di bata ama nami. Huingot tami do akka dongan nami na suboy rap do tami alani akka hagalion ni pamatang na manang parsahiton homa Tuhan na mga leon hamamalum di naposom amang padita harahap amang estamba buru siburian dana poso-poso Dionasius Leonatan sigalingging inang J pangaribuan buru purba inang D silitonga buru pangaribuan inang sihite buru sinaga inang papahan buru manurung amang J sinaga do sude akaruas ni Huriam na marsahit menahun na suboy mangalakahon si manjojak na rotu bagas joroot Tuhan manang keluarga nami manang sude akaruas ni Huriam na sohugorahami goarna pos rohanami Tuhan soluk konom mudo hamamalum hagogoon dinasida papos rohani keluarga manang na mendampingi do sudia kana posom na mangula di rumah sakit manang di dia pe Tuhan nasida nau bartulomo ni roham lau pasahaton hama malumi pos rohanami bolokonom musahit sian pamatang nasida ali Tuhan di bata manami songoninang akka kegiatan di tonga-tonga ni Huriam ima akka rapot panitia pesta gotilon ulang tahun ni Huriam dohot tahun oikumene inklusif na dipatupa ganup ari Rabu Sude Tuhan akan nama dohoti rapot
say ho Tuhan nami napataho kami lau pasadahon tahi mangula pakobasyoni asa dibagasan sadani roha kami Tuhan tarlumobi jonok nai nama mandapoton pesta dohot akka pakobasyon na asing toktong do posroha nami didongani hodo akka panitia parhalado songoni nang ruas ni huriam say homa Tuhan na mangukap roha ng pikiran nami lau manupahi taringot tu akka haperluan di kepanitiaan i asa tadama na niholong do kami do tasadaw na siyak pola patupahon sa luhut ali di bata amanami songoni ng kegiatan parheheon na posobulong na dipatupa di bagasan minggu-minggu Tuhan molotong adong akka hambatan paposrohan na sida pataw na sida Tuhan lau mangulahon pakobasyoni asa hehema to dinasida Tuhan laho mangula akka ulaon na ali di bata manami disakapi punguan ina maranata do na yung borhat tu bona pasogit sa Mosir di tanggal 1 tanggal 13 Agustus na niuluhon niya mang padita Ersitorus di bagasan pardalanan di namamukas yan luwa nami o Tuhan sa hatu na sa di bona pasogit toktong di bagasan pangaramotion mo asa marguna Tuhan haroro ni punguan ina maranata di hurian na tinopot na sida dot di akapardalanan na sida songon inang ditikimula mo sa tulwa namiyon toktong ho Tuhan mangalon hay pason padawa ka abat-abat ng ganggun ni roha paposrohan niya ka pengurus ng panitia nanong paradihon pangulaon na siday ali di bata amanami hubo kami do di bagasan tangiang akka kegiatan di huriam pakobasyon diakonia marturia ng koinonia ditikina borhat akka seksi sosial madulo kana marsahit ganup ari rabu ramoti sudia kaparhobas mo Tuhan pataw na sida asa hobartu ho Tuhan nanang siulahonon gabe pilihan na husus di jolom o matuhan tangiang do tele-ele nami nau pasatami marhite anak mo Kristus Jesus si paluahami martangya kami tuho asima roham amin. Tabegema ede puji-pujian penasani kor week 2 laos diuditi sian week 10 sada. Uji
maredehita. Asini rohama dihamu dohok dame, sia Tuhan debata mata, dohot sia anak nga Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Hamuna kadonga saha porsiaon, hatani Tuhata turpuk jamita, si pahusor-husoron ni rohata, di partangyangata bornginon, imana tersurat di buku Evangelium si Yohanes biduonom mamuka maisian ayat 24 sahat 75. Yohanes onom ayat 24 sahat 75 tapai hutihu madibagasar rohat tabi asa dung diida na toropi naso disi Yesus nang akasisian nape dibongoti manusia kaparau jadi rotu huta Kapernaum mangalului Yesus jadi dung jupang nasida ibana di baribani tawi ninna nasida mamaddo ibana guru sadihari dohoro tuson dungin na Yesus mamangalusi nasida tutu si tutudo na hudohot tuhamu dilului hamu peau dada ala naung dapok rohamu natadai tung ala nina bosuri dohamu namangan roti unang masih panganon na ulo salpu ulahamu alai si panganon na mia rodi hangoluan nasa lelengi-lelenga na naeng lehonon ni anak ni jolma itu hamu ai ibana do di hati dakon amai debata dungini nanasida mamaddo ibana dia mabahenon nami asa hulahami akaulau lomoni rohani debata dungini na Yesus mamangalusi nasida hapor siai hamuma nasi nuruni debata imaulaon lomoni rohana dungini na nasida ma asa dia matadda bahenom musidaon nami asa tuk porsea hami diho aha diulaho yaupunami mangamanna do di parhorsihan songon natar surat di leo do roti sia banuagijak panganon nasida dungini na Yesus mamadok nasida si tutudo hatakot Tuhamu apala si Musa mangaliot Tuhamu roti na sia banuagijang damangido mangaliat dihamu roti na tutu na siya banuagijang ay natuat siya banuagijang go sileo kanguluat tu portibion ido roti na siya debata gabe dido na sidama saitong maleo tuhami ali Tuhan roti si songoni dungini na Yesus mamado na sida audo roti hangoluani sadok naso malebe
manangise na ungrotu au jala na sotu pabe mauas manangise na porsea diau ido saha na hamuna kadonga saha perseaon hita hurian itu hatta narak marpungu di partanyangat tabornginon turpuk jamitatta di minggu 2 minggu nasalpu ima ditamuai Tuhan Yesus 5.000 halak marhite 5 roti doho 2 deke jala turpukta sadarion bornginon ima udut sambungan ni barita namasai nalao patorako tuhita barita namasa dung peristiwai hamuna kadonga saha perseaon dung ditamuai Tuhan Yesus 5.000 halak gabe sai dilului hala Israel lo Tuhan Yesus di luar Tiberias sahat tu bari batau tutu ia diluli nasida pe Tuhan Yesus dan apala botul-botul ala na porsea nasida dan apala botul-botul na masihol nasida naik pajupang dohot Tuhan Yesus memang nian mamereng lo jana sidai hira naung botul-botul lo nasida masihol saya naik pajupang dohot Tuhan Yesus saya hira na botul-botul lo nasida nauk porsea di Tuhan Yesus ubai Roma dapat Tuhan Yesus HP kenyataan dang holan ala nabo surido nasida mangan ubai ro nasida mangihuti Tuhan Yesus rotu pikiran nasida ati behado pe bayano ni Tuhan Yesus boy mangan gratis tanpa membayar tanpa manuhor tanpa mulaulaun asadoh tiba mangan nindan rohana sida doho talasani rona sida mangihuti Tuhan Yesus hamu akadongan si boto rohado Tuhan Yesus di boto Yesus do siala na mangojar rohani na toropi ubai rona sida madapot Yesus di boto Yesus do aha siala aha narikot aha na perlu di situan na toropi ubai rona sida mangihuti Tuhan Yesus alanido asa di dok Tuhan Yesus diturpuk taon tutu si tutu hudok matuhamu dang nadapot tamu do petadai ubai narohamu madapot tonau ala nabu surido hamu mangan ubai didapot to kamu au hamuna kadongan si woto rohado Tuhan Yesus iboto Tuhan Yesus do hana mangojar rohani natoropi ubai rona sida madapot to Tuhan Yesus di woto Tuhan Yesus do hana mangojar rohata ubai rohita madapot to Tuhan Yesus nama dapot to Tuhan Yesus do hita wornginon moloro hita noeng madohoti partanyangat ta wornginon di woto Tuhan Yesus do aha narikot di boto Tuhan Yesus doa na mangojar rohata ubai rohita marpungu di bagasa bornginon porsial hamu akamanginang boto Tuhan Yesus siala na mangojar rohata rotu pertanyanganon porsial hamu akamanginang porsial hamu di boto Tuhan Yesus isena kejolo merbeda yama dohotina saja bula rotu pertanyanganon ay hita na murabikas do ay alani solo peuludu merbeda ya ti alani durung 2000 peuludu merbeda di boto Yesus sido siala na mangojar rohani na toropi ubarona sida mangiuti Tuhan Yesus di boto Yesus do siala na mangojar rohata ubarrohita nuaik tu partanyanganon manang napasahaton maniti arisak kita turungata rohita partanyangan di boto Tuhan Yesus manang napasahaton udanga kita turungata ubaroto partanyangan di boto Tuhan Yesus sudah di boto Tuhan Yesus si boto rohado Tuhan Yesus di boto Yesus do nama ngojar rohani hala Israeli ubai rona sida mangihuti Tuhan Yesus ido asa idok Tuhan Yesus dang nadapok rohamu nado petadda na hupatupai ahatada ia dipatu-patu Tuhan Yesus pe partamu ti 5.000 halak tada doi jauh-jauh dangat doi lau mangaraho situan natorop
asa makaporsiai Yesus roti hangoluani dang na roti na pinangan na sila'y hangolua si saliling-ililing alay danan tadan itu hatta do'y mangajak majowa ka situan na torop asa porsya na sila di Jesus roti hangoluan hamuna kadong asaha porsyaon di bawah Tuhan itu aha namasa aha sakap aha rencana ni hala Israel ubarona sida mangihuti Tuhan Yesus ibaw to Tuhan Yesus do na di bagasa rohata ubarohita tu partanyang jala ho bartusido nak Tuhan Yesus mangalian alus dia kapardalanan ni ngolutab molo betul-betul sia sihol ni rohata molo betul-betul sia kaporsiaota rohita madapot Tuhan Yesus di bagasan sihol ni roha nak Tuhani mangului mangalusi majako karorota madapot tolibana alanya kamanginang nagabi suku-suku do na parjulo sahali turpuhot tuhita ahado siala namang ojarohata ubay rohita madapot to Jesus ahado siala namang ojarohata ubay rohita nuaik tu partanyang atta bornginon di boto Jesus do siala namang ojarohani natoropi nak peso di pabuan natoropi ubay narohami Tuhan naneng mangido mangad dodangin na nasida alay si boto roha Tuhan Jesus dia lusi Jesus si holungun ni rohana sidai dang nadapot tamu do petadei alay ala nabusurani do hamumangan lapatan na hola si pangano pardagingonodo na naik si haraponon na naik si pangidon na naik si daon niya kanatorop siya Tuhan Yesus dak kangolua si saliling-ililingay alanido asarido Tuhan Yesus audo roti hangoluan nanaing dohonon ni Tuhan Yesus unang mahola si panganon na ditano lulihamu unang mahola si panganon parsatok kinano luluihamu alay luluihamu mahangolua si saliling-ililing au masumber au do roti hangoluani au do silehon roti hangoluani ido nanaing dohonon ni Tuhan Yesus hamuna kadongan manarita hala Israeli upunami na jolo iliad do manna di haminina nanang dohonon ni paddohano jumago do si Musa si akko Jesus ido nanang dohonon ni natoropi ay sahali do pehai weko mangal 5,000 halak si Musa o 40 tahun iliam manna tu bangso Israel ni alus ni Tuhan Yesus dak si Musa mangaliam mangan la sida alay debata na sinuro ni debata dak siaban wagijak si Musa garwala si Musa dak porsei bana tu debata ay muruk tarima si mana iba idiliba si bana batu ala ni sogo muruk ni rohana tu debata hamuna kadongan molo manna na di portibio do dilului bangso Israeli parsatok kinagdi na ulo busukgi na ulo salpuri alay di arahot Tuhan Yesus lului hamu ihutok kamu dapat tok kamu ma roti hangoluan sisa liling-ililinga ima Tuhan Yesus Jesus do roti hangoluani Jesus manata dapoton Jesus manata lului di pardalanan ningoluta ay ibana do silian hangoluan ibana do silian hangoluan tuhita jolma ibana do roti hangoluani naho rodi saliling-ililinga dak parsatokinan roti si saliling-ililing alay saliling-ililinga hot roti na siya Tuhan alanya kamanginang molo di dok Tuhan Yesus au do roti hangoluan tiba na mahita asahat penilih-hilih pangiduata manangahan na hurang dihita manang nasodapo mga kita manang namalehita manang napogosita manang namarsahi pehita nuaeng tutuhani mata pangido ay ibana do silian hanguluan manangahan na rikot di ngoluta Jesus mana pertama jalan utama tabay di ngoluta unang manomor 2 Tuhani di ngoluta unang majulo mutul hita sedatu asarotu Jesus alay Jesus matabayan na pertama jalan utama di ngoluta Jesus do mual hanguluan Jesus do roti hangulua si saliling-ililing ibana do silian akan rekod di hita jolma manangahan hurang jadi na diari minggu ya kamangin aku dok di jamitaku ibu to Tuhan ido hana hurang di hita ibu to Tuhan ido hana perlu di hita ibu to Tuhan ido manangah kiadata ala itu silian onang gusadong na mangido digil tuhata ikonolo hita mangido tu ibana jaladak sa hola mangido ikko botul-botul di bagasa kaporsyao kita mangido tu ibana boido na sa lelengos sa jot kita mangido marhiti akatanyakta alay dang dilihat Tuhani
Mungkin salah tangyaktai. Mungkin danga pala betul-betul hita porsia mangidot ibana. Tuhan ido siliak kagoluas sa liling-ilinga. Siya ibana mapatut talup pangidota akadia narikot di hita. Molo marsahit hita. Buido Tuhani mangubati akaparsahitota. Molo malehita naradido Tuhani mangaliana kasipanganota. Molo pogosita naradido Tuhani mangaliana karta sinamot hamorao dihita. Alani Tuhanido roti hanguluan silian hanguluas sa liling-ilinga. Alani tu Tuhani mahita. Tadapoton ibana pasahaton ilihilik pangiduat. Napaduahon Tuhanido roti hanguluan. Alani tahapor siya imaiban. Boydo memang alak soalak pakapor siya ta tutuhani. Aladang boy tabereng marhite mata si malolok Tuhani mangalianak kanarikot dihita. Alay nakpeso tabereng ibane ko porsyero hita. Porsyero hamu amanginang ilabuk ta Jesus na tahatayon. Porsyero hamu akamanginang Tuhan Yesus madongan hita no lau mulak. Porsiado punguan ina maranata hari Kamis Tuhan Yesus madongani hita lau tutoba. Tuhan ido madongani hita di sudia kapardalanan ningoduta. Nakpeso taida ibana marhite mata si malolongon. Alai porsia mahita tu ibana dilabukta di tonga-tongata do ibana. Radedo Tuhani manguat kaparsahitota. Radedo Tuhani mangalianak kanarikot dihita. Radedo nak Tuhani mangalusi ilihilik pangiduata. Alani porsia mahita dangarong nasotar patu pada bata. Naso mungkin didok rohani jolma, mungkin dia dopan di debata. Mungkin nasa lilingon, budak suku-suku di tonga-tonga ni keluarga ta. Ai boy do pe naik pangkat amat tajabunami, boy do pe malum parsahito ni keluarga kon, mungkin do pe boy muli boruku naung 55 tahun on, ai dangarong nasotar patu pada bata. Sude boy patu paun itu hatta. Asal betul-betul porsia hita. Naso mungkin ninna hita jolma mungkin dia dopan di debata. Dangarong nasotar patu pada debata. Boy dope lulu si anak kokku na kuliau dangarong nasotar patu pada debata. Asal betul-betul porsia hita. Porsia lapatan na unang ragu. Jodoh hita ragu. Nakpe setiap hari minggu tado au porsia di debata, au porsia di Yesus Kristus, au porsia jala mungkin suara tarorana gumoguma doa porsia alai hola roga lubangi har meoleol ha porsia uta iko betul-betul porsia hita. Jadi songon nahya hudok di jamita kwa kainang unang songon nahya masa di sada permingguan tongom maka tidak ko ka porsia na sida au porsia di goi sada ina rongan naina ayo aku bigi datu na jaguan ni sanina roina taon dia do hurak tibu ipa buaho ina muse ayak wataridotnya atarina nanate nakpay suku musay do ngipitu alay maka tidak ko kapor sa ayiro hurak tibuy pa waho inna musay halat na betul-betul porsia tutu hadang ilia kesempatan nanggo sa porsen makaposin asing ikko bulus 100% uduk tupadok ni debata ido halat na porsia tiban alani porsia mahita tutuhan Yesus. Ibana ro roti hanguluan, ibana do siliak hanguluan tu hita, taha porsia ibana, naso mungkin didok rohata, mungkin do dia dopan di Tuhan. Napatoluhon ala Tuhanido roti hanguluan, siliak hanguluan na saliling-ililing nga tu hita, taului hatana. Gudang ko hatan itu Tuhani, na pinasahat na tu hita mulai danak sahat tunuan. Nuaing dipangido ala ibana do hape roti hanguluan si leon kehidupan tuhita taului hatan las doro hamuna kamanginang mulota surua kaya nakot kay pitrolo las duate au pelas doro haku hola kusuru ni anak koku torlaon yan unang ibol lang ibati mulai bol lang iba ago naneng mangalo mau ngaingonin narohate apalagi balganak iba sa iba ago so itu buhawin narohate nalasar roha molon sinuru ya nakon ibay lau jo hotusani na torlau uluma ima unang ibol lang iba unang ijua unang se ati nalasar rohat songonido Tuhani tuhita ayama do Tuhani hita anak ngaro hita nalasar rohani Tuhani molo torolo hita manguluya kahata parsuruon na pinasahat na tuhita sai sogo rohani Tuhani molo majua hita di parsuruon
Sai sogo rohani Tuhani molodak taului padok nga. Songok kita dui. Tadok na kilas rohata molo pitor diului anak kota akan atasuru. Sai sogo rohata molo maju akan aktai. Apalagi bolak inna muse. Alai molo pitor diului nalasa rohata songoni do Tuhan itu hita. Taului Tuhani. Asalas rohani Tuhan itu hita. Tauloi Tuhani. Aibana do hape rohti hanguluan. Ibana do hape siliak hanguluan saliling-lilinga. Tauloi parsuruona. Danga dok sakap na roa sakap mi Tuhata. Aka sakap na uli do sakap mi Tuhan. Na pinasaha na nilian na tuhita jolma. Alani tauloi maibana. Danga dong gogota brontak. Danga dong gogota madok dang. Danga dok kakta madok boasa. Alai hak taima. Uduk tu ibana mangului hatan. Tuhan ido roti hanguluan. Ibana do sumber kehidupan ni hita zolma. Alani taului taha porsiai jala taulahon ahanana dok ngatu hita. Amin martang yang mahita. Ali Tuhan debata amanami na marhabangsa di Banua Gijang. Mauliat Tuhan nunga dipakulingi hohami. Marhite hatam nabadiai. Marhite hatami Tuhan dipaingot tohami. Hodo Tuhan roti hangoluani. Hodo Tuhan sumber hangoluan. Sisa liling-liling ngadi hami jolma. Suatu katami Tuhan tu bagasar roadot pikiran nami. Asa marurak marparbui hatami. Asa hatami Tuhan nagade gogo tuko sulu-sulu di hami. Lau mangruti ngulu-ngulu nami tu akatik kinanang ro. Nak tu akatik kinanang ro pe Tuhan. Tok tonggo pe sihol rohanami. Tok tong matuhas saya pakulingi ngulu nami. Asa hatami nagabe hadda ngabataba di ngulu nami. Asa nang manibil hami siya dalam munasitongi. Ale tu hadde batama nami na marhabangsa di Banua Gijang. Di pertanyaan nami borngino Tuhan. Tok tonggo saya hubak kami tu adopamu. Akka perdalanan ni ngulu nami dohok keluarga nami. Asirohap Tuhan. Iring-iring togu-togu akka perdalanan ni keluarga nami bi. Pada wakarsak, pada obat-obat. Pada umat Tuhan kaparsahitos siya tonga-tonga ni keluarga nami. Tabay Tuhan kasilas ni rohay. Tabay kapasu-pasu. Tabay katadahalonga nga silas ni roha di tonga-tonga ni keluarga nami. Asang giya toktong las roha nami mamujiho. Nangakayanak ko nakapahopo Tuhan. Nauk pinalumehomu di tonga-tonga ni keluarga nami. Manang diyabi na sida maringanan. Nadaw manang najonok siya kami ramoti na sida sa luhuna. Molo di baga sa parsikolana kayanak ko nami. Ramoti na sida Tuhan. Lau borha do lau mulak sa parsikolana. Buka roha do pikiran na sida. Asa takas diatu sina sida. Akapar sejarah na pinasahat ni guruna. Asadong musilaban na sida. Na mga luluy makalujaho parbinotoani. Molo na mga luluy karejo kayanak ko nami Tuhan asiroham. Say patong matuhan akapar karejoan na hobartu na sida. Bi asang giat doh marulupolo marlas ni rohan ang nasida mamujiho. Molo naung dapok karejo pe. Tabay silas ni rohay. Asang giat marhiti siya ni Tuhan. Lam ditadana sida asido tolong. At toko matuhadongan nami. Mia maringana di tonga-tonga niya kabagas nami. Baik bagas nami tuha bagas silas ni roha di hami. Lumobi mamuji pasangak warung dadadiyay. Juluani hami tuha dia kadalan na naksidalan nami. Dia kaulaw na naksidaw nami. Dia kapikiran na naksipikiran nami. Unang lohas hami tuha mangalaka somar donga dohoto. Dongani hami tuha nasa tiur ngolu-ngolu nami. Suak songoni matuhan. Nang akapakubasyon ni huriam di bagasa sa minggon upasahat kami tu adopamu asaho matuha patuluson nakaulaw ni huriami mardala dohot denggan pada wakaulaw ni sibolis semolo tungadong manggugay huriam asang dia sonak soharibo-ribo kami marlas ni roha toktong mamujiho nang disaka rencana ni punguan ina maranata di nanaing borhat hari Kamis madafoto dongan nami saha porsiao tu Samosir asirohap Tuhan donganina sida di pardalanan pada wakabataba pada parmaran palas rohana sida Tuhan boy pajupang dohot akadongan nami saha porsiao di Samosir nang di Samosir pedonganina sida Tuhan urupi donganina sida mangulak kaulaun nasida hobar tulomoni roham nang dinamulak petuduat namion homa toktong madonganina sida asa di bagasakai paso satu dua namion saha tutonga-tongani huriam tarlobi pajupang rap doho keluarga. Satokin na itu hamula bimahami. Sahat tutanga madaing doktor dinami. Dongani ramoti hami toktong.
di pardalan nami, di tonga-tonga ni bagas nami, nang dia kau daun nami sigano pari. Jalo ma Tuhan helik panghiduan nami on, mar hite-hite guarnya anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Di nama rede hita laos tapapungu mapeliata. mahita mangido di tangiang alia manami na di ban magica sai pinarbadia maguar sai ro maharaja sai sau malomone roham di bultongoso leo matuhan sadaro kangolua siapari se samadosa nami sama panasama di dosa ni dong namar dosa ai hona punarajaun dota ugun. Amen. Asini rohani tu hatta Yesus Kristus
Holong ni rohani de batama. Doho parsauran itu di parbadiama. Nama dongani hamu saluhukna. Amin. Selamat malam 1 2 ya. Selamat malam, Tuhan Yesus memberkati. Selamat malam, Tuhan Yesus memberkati.